Ti na thusuhnak kha cheuhra cheukhat ṭhenhra ṭhenkhat biakinn i kawhhran i pekmi ruangah kan pekmi kha Revolution Armed Group ah kan pekmi ruangah kan buai a si timi cu Pathian nih hremnak in pek a si ding timi cu ka zum lo keimah zumnak cu ti. Cule buainak cu atu cheuhra cheukhat armed group hrangah kan pek hnu ah a thokmi si lo. Buainak cu a reipi in thok zomi si. Cumi hnakin Pathian hmai ah ka ziangmi si Chin Christian pawl in thleng awk ding kan nei timi cu tampi ruat ding zum ko, sual sir ding tampi kan nei ko. Tangdor tein Pathian duhmi ziang kan tuah tuah lo timi kan hawl ding tampi um ko nain cheuhriat cheukhat kan pek hnu ah a thokmi si lo buainak cu reipi in a thok zomi si. Cun cheura cheukhat cu thawngtlami pawl hrang khal kan bawm ding. Cun criminal pawl khal khal kha kan bawm ding. Humanitarian aid kha kohhran i ṭuanvo si. Cunan kohhran i na ṭuan dingmi a ṭuan lo i cumi lawng a tuah si le cu cumi cu phundang si sal ti. Cun kan buainak cu atu mizan ti ni thokmi si lo, kum reipi thok zomi si tikah atu naite kan tuahmi ruangah thil a cangmi a si lo himi hi. Kum reipi decades kan decade kum hra kum 20 reipi zo kum 30 revolution kan tuahnak si zomi si. Tu naite lawngah khami cheuhra cheukhat an pekmi si ruangah cheuhra cheukhat pekmi ruangah a buaimi si ding timi cu Pathian in ziang a tuah timi zohhmanh kan thei lo i minung ruahnak sawhsawh te ruahnak kha anmah i Mirang tawng in they ruah entitled to opinion ti an ruahnak cun sim thei ko nain keimah ruahnak ah cun tu naite thil cangmi si lo himi cu long history reipi ta thil cang zomi si ka lungawi. Okay. Siseh, tawifiang tein nang kan van leh le kai lawm. Tawifiang nawn tein mah hi cu nan pom ning ti kha vang kan let cio ko u law. Ka hin Reverend Dr. Chan Chum hei kan van sawm. Si hika hin Dr. Hre Mang nih van chim cang bantuk khan kei zong vai cheuhra cheukhat kan pekmi ruangah hi buainak a chuak timi cu ka zum lo. Zeiruang dah ka zum lo ti si ahcun atu i vai kanmah Chinmi karlak i pakhat le pakhat hi bantuk i theihthiam lonak hi tuan tuk in a rak um cangmi si. Atu kha meithal kan hun ngeih cio hnu ah khan meithal ngei le meithal ngei kan si tikah khan a hong thang khun i si. Keimah hi Myanmar Institute of Theology timi MIT ah ca chimmi ka si i Chinmi an tling. Vai Chinmi, Hakha, Falam, Tidim, Mindat, Tawngpan zong kan tling. Mah ah hin student pawl he hin tonnak ngei lengmang mi ka si i mah zong ah hin hmunkhat te ah organize zeitindah kan kal khawh lai timi ah hin vai saya ka si caah khan siangngakchia sinah voice ka ngei i ka ti khawh pah mi um e. Mah zong ah hin a har a har bak mi si. Cu biaknak zong ah khan atu khi Chin Baptist Convention khi ti ko usih law Zomi Baptist Convention rak si lio ah atu ah khin mah khi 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 a kan dirhmun khi nan hmuh ko i ti 70 kan va ti lai maw 70% cu hmunkhat te ah kan cawlcang ṭi kho pah ko nain a tangmi 30% cu atu i convention zong ah tampi ah a va um ko khi nan hmuh kan hmuh ciami si. Hihi hi biaknak lei zong ah kan ton pengmi si ko. Mah cucun atu i vai ram kong ah a hong umnak zong hin kan hon tonmi a si ko i kei cu phundang in ka hmu lem lo. A vai phun in khan a thar le zong in ka hmu lem lo. Hihi cu punghman tein a rak um lengmang mi si ko i zeitin in dah deal kan tuah lai ti lawng kha challenge issue a si rua tiah ka ruah i kaa lawm. Siseh, a ṭha ṭha kan i lawm. Se, Sia Hram, nangmah kan van sawm ve. Hmaisa bik atu bantukin religious le political voice in biaruahnak caan sunglawi ah kan pale hna he nan van ka telh ve tikah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha hmaisa bik ah van chim ta ka duh. I kan u le kan pale nih an van chim cangmi kha keimah zong a pakhatnak ah kha cheuhra cheukhat kan hmanmi le atu i kan buaimi cu ai pehtlai deuh lai lo ti kha ka van i hrawm ve ko kha cu tampi ka nolh ti lai lo. Sihmanhsehlaw hika zawn ah hin issue ngai ah a ruang an van an van thlir hnawhchan bik a si rua tiah ka ruahmi cu cheuhra cheukhat le thawhlawm Pathian ta a simi hi raltuknak ah hman hi a thiang ma thiang lo, a ṭha ma ṭha lo ti deuh khi an van kal hal chan cu a si bik ka ruah ti khin ka ruah cah khan. Um, si. Cheuhra cheukhat cu Pathian ta a si ti kha cu ahopaoh nih zumhmi si, el awk um lo bak si. I cucun el awk um loin zumh ṭhiamṭhiam a hau ṭhanmi cu zeidah a si ti ahcun zumtu hna zong hi Pathian ta kan si ti kha ruah chih a hau. I Korin cakuat pakhatnak ngan paruk a hme 19 ah khin nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si tiah a ti. I cheuhra cheukhat kha Pathian ta a si bantukin zumtu hna zong hi Pathian ta kan si ve ṭhiam. I cucu zei ruang dah ka van chim duh ti ahcun Pathian ta a simi kan miphun hawi, kan Lai phun hawi, kan Chin miphun hawi, kan fale, kan naule tete kha atu hi an nunnak thap in ralram ah an kal cuahmah i ral an tu cuahmah. Le khakha kan hmanmi kan cheuhra cheukhat kha kan thawhmi cheuhra cheukhat kha kha kal ah khan a thiang lo kan ti si ah khan cun kan nau le raltuknak an va kal zong kha a thiang lomi si ko hnga. Zeicahtiah anmah zong cu Pathian ta an si ve. Hi kan cheuhra cheukhat kan chawva ralram ah kal a thian lo ah khan cun kan nau le ral an tuk zong kha a thiang lo ti kha ti khawh a si hnga. Cu ruangah cun Pathian ta si cio cio ko mi pahnih kha pakhat vial a thiang ti i pakhat vial a thiang lo ti kha cu a sining a si deuh hnga lo ti kha ka van ruah i cun kan tukmi raltuknak zong hi taktak ti ahcun ne cheh va duh ruangah maw thil dangdang ruangah ṭhatlonak va tuah duh damiah va ṭaih ruah kan tuahmi thil si loin thil a sual tukmi mi a that cuahmah mi lai a nawng cuahmah mi mi kut mi ke a tan cuahmah ko mi inn lo a duah cuahmah ko mi kha thil kha kan nih kan va doh i Pathian cu dinnak a dohmi Pathian a si caah kha Pathian le kan ṭang ti hmanh khin ka ruah i cucaah cun kan nau le ral an dohmi zong hi kei cu a thiang tiah ka ruah i cun kan thawhlawm kha bantuk ca kan hmanmi zong kha a thiang tiah khan ka ruahnak kha ka van chim. Ka lawm. Siseh, ṭha kan i lawm. Seh, a donghnak ah hi kong he pehtlai in hika hin kan pa Van Lian pa zong nih zeitindah na hmuh ning si timi ti kha van chim dingin kan van sawm. Ei, e ka lawm. Vei an chim ciami sate nan chim ciami ka hrawm ngai ko. Vei piatana Pathian chawva kan pekmi Pei raldohnak ca kan hman caah hi tluk in piahtana kan ton ti cu a si deuh rua lai lo ka ti. Sihmanhsehlaw kei ka pom ning ahcun cheuhra cheukhat cu raldohnak a hmang hlah usih ka ti peng. Zeicahtiah Pathian ram kauhnak caah Pathian caah tiah cheuhra cheukhat kan pekmi si i raldohnak khi Pathian ram kauhnak ca si lem lai lo ti ka ruat. Le cucaah cun Pathian ram kauhnak ca kan ti cu Pathian ca hmang ko usih. Ram ca ti paisa kan pek cu ram ca hmang ko usih. Le ram ca pek kha hopaoh hmanh i ṭan cio ding kan si. Cun ṭhenhra ṭhenkhat pek zong cu Pathian ca pek ve ding si ko tiah ka ruah. Cucaah ṭha tein thleidan a ṭha rua tiah kei cu ka ruah peng ko. Ka lawm.